Салам алейкум, виридаз лезгияр, къе за квез шурарин рецепт къалурзава. Шурарин рецепт завай кӀан гьатна са кьван нафардиз. Гьабуруз гуьре за гила шурарин рецепт чурчуна къалурна, гьикӀ ийизватӀа, шумуд граммар, виридалди гъавурда духтурвал я за квез, акьалтӀарни галаз, тинейни галаз, вири гъавурда духтурвал я. Башламишда чна видеодиз. Шура гьазурда башламишда ман сад лагьай тинидилай башламиширвал я. Тини гьазурдамазни сад лагьайди чими некӀедиз са тур турар чӀурвал я. Турар чӀурна, турар чӀурайдалай кьулухъ хъсандаказ кадарвал я. Дрожжи некӀедал акадарайдалай сура са вад декьикьа атарвал чна къерехдик дрожжи некӀедал къвер кьван, къатир кьван. Дрожжи нек къатана гьазур жер кьван чна чими гъеридиз сливочное масло 55 грамм чими вурдалай сура къайнарва. Гьадаз чна са руквиж чӀурвал я, са тӀимил кьван, са тура кьуфана лайихъди. Аман кадарвал я са стак, садик, са руквихьни гъери. Аман тазва чна са кьвед-пуд декьикьа къерехдик. Абур гьазур тавурдалай сура чна гъуьр. Гъуьрни 1500 грамм жезвайди я. 1500 грамм ийизвайди алцумда квез чивиди. 1500 грамм гъуьр гьазур хьайидалай сура некӀи чӀурвал я чна чими-чимиз, айру са къапуниз. НекӀедин кьилел са тур кьел. Ахпа са руквихъ галай гъери. Ахпа дрожжи нек. Ахпани гъуьрни вич. Тинини шуьна кутагьна за куркуз хьтин, муркуз хьтин чаз гъилел алкӀи тийизвай тини хьана, гьаман чна къатин агужламишзавал я. Къатиниз тарвал я чна стрейч жагъана обязательно кьилел патаз, чими чкада. Са 30-40 минут гужламишзавал я. Хъсандаказ кӀевирвал я кьуд пад. Тини тарвал я са 40-30 минутдалди. Къатин агужламишзавал я, уже такӀанзава яваш-яваш, чими чкадал фад такӀанирвал я. Са зур сят бес ядаз, гьам чна гужламишзавал я, ахпа лавашар кьарвал я, лавашарни амдамаз. Тини гьазур жер кьван чна ич гьазурвал я. Шурадин ич гьазурвал я, ийизвай чна, им тадалай сура ич гьазур ийизва. Шурадин ич гьазурдамаз 300 грамм гъуьр. 300 грамм гъуьр хьана чаз. 300 грамм гъуьредиз кьел, са туран зур. Са тӀимил кьван сифте вуд. Са руквик. Ахпани зира. Идаз дад гузвайди, атир гузвайди. Ни гузвайди хъсан зира я. Ахпани гъери. Ахпани кадарзава чна. Гъери пара чӀерзавач. Гъеридихъ галаз гъуьр кадардамаз тӀимил хьайитӀа гъери мад чӀер хъийиз пара ава. Тамашзамаз чна гила тӀуьлуь-тӀуьлуь къамутар хьтин жезвайди я къене. Гьабур чна руг-руг ийирвал я гъилив. ТӀимил-тӀимил чӀериз са 10 дакъикъа вахт тухурвал я ада. Шурадин ични уже почти что гьазур я, там гьазур хьанвай туш, там гьазур хьанвай туш. Там гьазур жен паталай им туна кӀанзава чна, къуркъурарна кӀанзава. Шурадин ич за уже сигиран къуркъурарвал я. Пара ава, са пуд декьикьа бес ядаз. Тинин чаз уже почти что гьазур я. Тини полный къатир кьван гужламиш тавуртӀани жеда. Шурара квез муьжуьд слойдилай чизвайвал я, муьжуьд лавашдилай. Гьадаз гуьрени муьжуьд чкадиз атӀана кӀанзава тини. Сад лагьайди икӀ ийизва чна тини. ТӀузрай чи патал. Гьар сад жервал я 120 граммдилай жервал я. Гьар сад. Авур тинидикай муьжуьд куьнде хкудайдалай сура кьилел пад кӀевзава чна стреждив. Уже куьндеяр авуна кӀанзава, са-сад башламишна кӀанзава лавашар къайиз. Лавашар къайиз башламишна кӀанзава са-сад уже. Гъуьлни пара ваъ, лазим хьайитӀа вегь бес. Сад лагьай лаваш и къайдада ахъайдалай сура, са гьасан гъуьр. Лавашар гъире инал ягъарвал я за сливочное масло. ЦӀурцӀуранва. Гъире ягъдамазни пара гъире ягъамир виз. ГьакӀ са ен тушни. ТӀимил рахта ягъиз, всё. Сад лагьай лаваш. И къайдада муьжуьд лаваш ярвал я. И къайдада гъире ягъаз тарвал, гъире ягъаз тарвал я. Гъире ягъай муьжуьд лавашди, эхиримжи лавашди гъире ягъанай туш, элкъуьрзава. Ахпа башламишзава гьайиз, лап чӀехидаказ. Гьазур я шурадин ични, суьзекдай акъудна кӀанзава чна, руг-руг авуна кӀанзава. Гьа къамбутар хьтинбур амукьайвал къене. Сад лагьай, кьвед лагьай шура авуна, уже пуд лагьай шурадилай башламишдамаз. За квез къалурин, сад лагьай кьиляй уфалай элкъуьрзава чна явашдаказ. Эхирдай кьван гьи къайдада акадан тавуна са пад, и пад катӀа жезвай феркь авай туш. Ну и пад, асас шурадин чин алай пад хъсан амукьдайвал хьуй элкъуьрдамаз. Жаваб квадар тавурай вичин. ИкӀ эхирдай кьван фирвал я. За квез къалурин, тамашиз. Шурадин чин алай пад и пад я. Кьулухъ падни и пад. Лавашдин са кьил. Эхиримжи кьил элкъуьрзава чна кьулухъ патал. Кьулухъ паталди алкӀурзава чна ма, хкажзава кьилелди. И къайдада. Къерехарни хъсан алкӀардалай кьулухъ, шурадин чин алай падни и пад я, гъилел туна гьич вахт шурад къене къен ахъаймир виз, туна и стулдал, юкьвал илисна ахъайна къен, ахпа ич кутур виз. Ахпа ада вилик галай жалгъаяр, шурадин чин квахьдиш, анжах гъилел авурла квахьда. Кьве тур. Лебелеб турарикай чӀерзава чна адаз. Почти что пуд тур, сагъ. Гьахьза шей. кӀелна лук. КӀелзава. Хъсандаказ алкӀурзава, хъат жедайвал. И къайдада кӀелзава лук падни. Чимзава чна къенез. Всё. Кьулухъ пад акьван чир жезмач, хъан жервал туш ама. Вилик падни гьи къайда я, кваз куьцез и къайда я. И ахиримжи слой лаваш атанва вилик патаз. Гьаман чна гзаф яваш-яваш. Хъайзава, хъайзава, хъайзава. Явашвилив. Тарам шупӀарнава. Тарам шупӀарнава. И шурадал атай форма им я. Вилик патаз, кьилел патаз. Кьулухъ падни и къайдада кӀевди я. КилкӀилказ куркуц хьтин, муркуц хьтин шейэр я. Вирин шурар икӀ жервал я. Жи куркур-муркуц хьтин уже шураяр гьазур я, абуруз чна за гъери ягъарвал я. Чаз чандамаз жалгъаяр квахь тавурай лугьуз, авайвал амукьрай лугьуз, гъери ягъадалай сура илисирвал кьилел. Хъсан гъери жалгъаяр гьатрай лугьуз. Виридаз гьакӀ ийирвал я. Каканзава суьз лугьун, обычно кака я, всё, маса шейни кадарнач. Кака, какадалай цуд, маса шейни, всё. Шурариз какани ягъана, гъерени ягъана, куьнжутни чӀерна. Вирин хьайидалай кьулухъ уже тазва чна ама пичинал. Пич 163, 163 градусдал ала. Хкажирвал чна ам са кӀус кьван. Ровно 200-ал, иман 200-ал. Уже тарвал я пичина. ЧирчӀарвал я, амма са 25 зур сятдай кьван. 25 декьикьа алатна уже. Гьа, тамаша ая. Шураяр гьикӀ чир жезватӀа. ГьикӀ чир жезватӀа. Кьве декьикьани амукьайтӀа бес я. Кьве декьикьани чурчуватӀа уже готово я. Къенин юкъуз чаз за чурчуникай за шураяр уже гьазур я. За жуваз ширин чайни цана инал. Шураяр инал тунва за. Ширин чай галачиз за цӀу шура незвайди туш, гьадаз гуьре за сад попробовал я, гьамани квез акурвал я, яргъалай квез. Тамашна чир жезвайвал я, кӀадан хъуьтуьлвал шурадин гьикӀ ятӀа. Квез виридаз тамашдамаз чир жезвайвал я. Адаз гуьре за сад атӀун, куьне тамаша. Им шурад ван я. Памбаг хьтин. Адаз вуч лугьун? Лай, лай, лаца. За квез лагьайтӀа, лагьай хьтин тушир за квез. РикӀел аламач зун видеода. НекӀедихъ галаз чурчу шура пара хъсан ийизвайди. Лай, лай ийизвайди я вични, аяр ве, чётко. Дадни хъсан ийизвайди я. Шурани аквазва ман квез гьикӀ алатзава сад-садалай. Хъуьтуьлвал квез нейинал чир жезва шурадин. Гьикьван аяр, гьикьван гуьзел. Иншаллагь, куьнени кӀвалера чурчуз виз, завай рецепт кӀан гьа инсанар, гьабурун кӀвале чурчурай, иншаллагь. Гьадаз гуьре гьабур чурчудалай сура зазни шикил ракъурай, зани тамашда гьикӀ чурчунатӀа зи рецептдалди. Куь виридан чанар сагъ хьурай. За жуван лезгийриз къалурзавайбур садазни ваъ. Сагъ хьурай куьн вирини. Заз поддержка гузвай инсанар, заз лайк тазвай инсанар, заз комментарий тазвай инсанар. Сагъ хьурай куьн вирини. Заз куь фикирар гуьзлемишзава. Аллагь куьмек хьуй, сагъ хьурай куьн вирини. Заз поддержка гузвай инсанар, жуван лезгияр. Сагъ хьурай. Йикъалай хуш къвезава чи ятар, лап Бакудай къваз къвезава чи ятар. Вун жедай туш гьар чкадиз барабар, мурад я вун, гатфар я вун, чан Къусар, вирибурукай ширин я ви бан Къусар. Мурад я вун, гатфар я вун, чан Къусар.